Itu suara kamu asli serak gitu atau lagi radang? Suaraku memang dari kecik serak rock. Ngomong ae wis enak ngene. Heeh. Ai, biaso bae, Nang. Cak kau mudo dulu lah. Jelaskan diri kamu coba, dari alam yang mana ini kamu? Oke, perkenalkan, nama saya Soleh, biasa dipanggil Yati. Umur saya 20 tahun. Saya tinggal di alam badukun atau alam semesta. Kamu 20 tahun umurmu? Ya. Iyolah, masih 20 tahun. Ini kok nah, gaya aku nah masih kenceng nah. Bukan cak Sandra, belang gayanya. Dahi putih, leher hitam. Iyolah pulo, jangan kamu dak tahu ya Sandra tu make bedak murah. Kalau kena bedak mahal, dak main aku. Payo cepet gancang lah pulo, oi. Aku nak nyanyi lah, dak tahan lagi nah, bibir aku nak nyanyi, pengen nian aku nak nyanyi. Aduh. Eh, tak kasih tahu ya. Wah, iki gak enak ngomongnya. Kita ini udah mau cepet-cepet, dia yang ngasih bahan. Iki ya apa sih? Aduh. Ya udah, kamu mau nyanyi apa? Cepetan nyanyi. Sebelum nyanyi nih, aku nih punya tradisi dewek ya. Dari kakek moyang aku dulu. Tapi kamu meloki, ya. Ayo, satu, dua, tiga. Ya, stres kan? Stres kan? Stresan siapa? Oh, ya Allah, galak oh kamu suruh kongkon nyeler. Oh, ya Allah, sama-sama stres kita nih, hobi-hobi nyeler. Masih mau nyanyi apa mau mundur? Ya basing lah, pening pala aku lah. Nyanyi laju, mundur laju, basing lah. Yo, apo kito makan dulu ya? Lah agak pedih perutnyo, lah ngerot dah perut. Kawan lah samping lah ngidang ya, lah beres ya. Iki gini-gini nih yang bikin awet muda. Iyolah, lah awet mudo aku masih. Lah dio omong aku ni make bedak mahal, tau dak? Bukan cak Sandra aku ni. Make bedak yang apo dio tu, bedak purol apo yang bedak cantingan itu, dak main aku. Eh, jadilah, jadilah, ngelawak terus. Aku nak nyanyi pulo aku. Lah gatal bibir aku ni. Ge, monggo. Ini gitarnya aku taruh aja ya. Soalnya aku mau freestyle gitu, nggak main gitar ya, nyanyi solo aja gitu ya. Ini gitar. Oke, kita nyanyi. Lagunya seperti ini. Jingambang gada dada, koma jumping jumping, anjing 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 banget. Anjing anjing banget, anjing banget, anjing banget. Ai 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 anjing banget, anjing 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 banget. Anjing anjing banget, anjing banget, anjing banget. Ai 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 anjing banget, anjing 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 banget. Anjing anjing banget, anjing banget, anjing banget. Udah, udah, udah. Oh, jangan, Mas Dika, minta tolongnya aku nah, serius nah, sekali seriusnya nah. Serius. Aku nyanyi ya sekali. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadanal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Muda-mudi di ini zaman, bukan tak pandai pengetahuan. Mudah azabnya ditinggalkan, sehingga diri bagaikan hewan. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, wajadanal kafi, likulil kafi, kafanal kafi, wa ni'mal kafi, alhamdulillah. Oke, terima kasih. Terima kasih. Bingung deh. Ayo kapok kon. Udah nggak perlu ada yang komen. Menurut aku sih, kamu berangkat aja lah. Oh, jadi aku kepilih ya, Mas? Aku yes. Aku yes. Yes. Terima kasih, Mas. Berarti aku berangkat ke Jakarta nih. Makasih ya, Mas. Klik tombol subscribe sekarang juga dan jangan lupa di-like, komen, dan share video-videonya. Terima kasih.